Duh, yâ, ghâtheng. Panèkèdhâ, alako. Tes. Lom. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Aduh, Na'. Aduh. Abdurrahman YouTube, Malik Rahman, iyâ. Kok caca-caca marèn. Sal. Iki sè dâ' iyâ, sè nyambana. Bânnè, anu ghâllu, onga' yâ, Ji. Arèya sè anu, arèya. Arèya kenapa? Oh, rèya sè bahaya. Lo, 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 lo. Enjâ' nyaman. Nyaman, nyaman. Nyaman. Tèbâ sè toko ajâm. Siapa lagi? Ki. Din sapa, rè? Hah? Oh. Putra kasus, rè. Wuh. Tengah dikit jadi tukang toko aja gigi. Wah, ghâtheng. Panekkedhâ, alako. Tes. Tuh. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura. dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Kèng ghi' bâdâ anon pakunci. Sakonè', Ji. Yud! Ya! Oh. Ayam rayong. Ayam rayong. Toman, yâ. Enjâ' bângal polè orèng la kèra. Bângal, orèng bângal. Ghi' buru anu ngalathang ghâllu, ah. Biyasa, kana'. Kirim, kirim. Ya, syuting bâbâ rè. Ya, apa rè? Iyâ, Nom, iyâ, Nom. Ya, Man. Apa bâbâ boleh, Man? Bâbâ boleh, Man. Man. Èngghi, pon. Dur. Oh. Lopot, guys. Arpat-larpat, guys. Yayu so dimma rè? Yayu so Jhâbâ rè. Buh, dâ' remma Pa' Patra.